Difu lorulang sorang sina sarpo auditorium hall long Karbie Anglong Primary Teachers Association atumpen patir piponsi Difu Legislative Assembly Constituency angkang LP School along bang Tom Cap Charlie osomar kave an Thanbang lapen SMC lapen Difu LAC MLA Niso Terangpi angbong lam cipacoya mai kangni bang so mai KPTA mai pi sang waiteron pipen mai chari ponsi kongchun bang song bepen mai ki phalam the jaipon Laswa mai long ki padonang koke Difu LAC angkang 87 LP School along ki bang Tom Cap Charlie osomar available non Assam Golf atumpen aki miskim mate siksa ketrapu kedeng pondo Laso scheme ki Assam angkang along bang Tom Cap students kawi LP School an ke inghap pon popu deng pondo Sidami MLA Niso Terangpi kiramtang Assam Legislative Assembly Budget Session ke dua hut Karbiang long mate 6 kilo angkang along ke pajok ponangji athe population sitami aphai jum chat lapen rong sitami kachi hilwa jak dingo la solong jongsi bang Tom Cap students kawi LP school Karbiang long tami ing hablab ji pute nitum Karbiang long ke kaprek school ke pali dunji aphan ke siksak pik ji pu lamthe jai dundo la so tengsi pini Difu rang sina sarpo auditorium hall along Difu LAC angkang 87 LP school Thanbang SMC atumpen hangsi mai padolo Ladak LP School Thanbang lapen SMC atum lamthi chipeklang dunki ihin towar kavi network kavi osomar atum document kavi lapen private school adungarai ki padu oajok golf school along nang ki padu na phai jum heklo lasiki bang ji lang aningkan pen ki un anpen LP School along tami bang Tom Cap students abat ki padu ponji aphan Thanbang lapen SMC mai photum MLA Niso Terangpi aphan lamchak pipon program teng nang kok ma MLA Difu LAC Niso Terangpi pen athege lalo non state government men isi order klang do lalo siksa ketra so scheme pen manela amalgamate la pen merger kurilap nangji below 30 enrollment ki kom atum han school bang kachiti boher het la radius ME school pote radius bang 3 kilometer Thanbang ke LP School Fan polo tela 1 kilometer Thanbang hai atum school fan bang enrollment kom te school chingwu man po isiwet se banang po na tum student kom po la si asolam the buthat lalo hai Sonsi LP School Thanbang atum pen aphan BLO Cluster Resource Center Coordinator lahai along pen pajok pon loti school tami than pon longpong athela dak school ihu malong innut Thanbang si ki ong pota lamthi paklang dun lapu MLA Niso Terangpi sitami kinang sot an atowar do long lapen school ahem lapen puthot school abang Karbiang long phan non amat ki laso siksa khetra scheme pen pajok dunlo lasiki bangji langar ni gem sena phansi claim dam puputa phirang kyang no ningje pon lake nitu state government pen la student ke kom la pen ke adimalong an mane school bang mane along pen by mars bus amalgamation kuri lap nang popula so pen alangli litum state long education minister lang instruction mazipini ladak litum kapta pen kachirap pen si ladak SMC president la pen ke head teachers tumpen dakching waching sai padolo la so long itu ma problem ma ke lada ke kisuman teachers tumang ke CRCC pulo ba kisuman tumang ke BLO po jong la pen ke single teachers ke do jok si lada bang ke along student ke kom pulo la pen ke ako school bang tamane ilitum ke Karbiang long ke kadu ka wita chini lo lada ke ilitum bang hong khan bang ke ilitum bang ke ahem bang ta kachi helu ta do ko amuni to ilitum ke kom do ilitum bang ke plain district pen bang ilitum bang ke population ta ilitum bang ke pambaru ne sujok se student ke kom lo la pen ke ako mane ke pakami bang ta along pen school bang ke katura bang doi kok lapu KPTA kongchun bang song bepen LP School along kopi ko son pen si Charlie dunabang avidet ma puthak pherang kyang no klar dakalam the ningje pon News report KTV News